ke kampung halaman, syurga. Nyang geukheun deungon safaru sittah. Geutanyoe na nam boh peurjalanan. Sulbi, nyan manzilah nyang peurtama. Rahim nyang keudua. Donya nyang keulhèe. Alam barzakh nyang keupeuet. Óh lheueh nyan mahsyar nyang keulimong. Syurga nyang keunam. Nyan nyoe nam peue kheun nyang keu syurga tanyoe nyan, istilah uroe nyoe kheun rest area. Tempat istirahat dalam perjalanan. Lagèe geutanyoe meusti nyoe tajak inoe keu Banda Aceh, trok Sareh hék, tetapi yôh siat. Nyan rest area. Meunyoe reuncana woe keudeh mandum, reuncana atau hana reuncana, geutanyoe tawoe keudeh. Cuman mudah-mudahan bèk neuraka. Nyan meunyoe keunan tapike, apapun, bagaimanapun suami geutanyoe, tetap taat. Gampang. Seumbahyang sagai nyang wajéb-wajéb, hana seumbahyang sunat, hana peue-peue. Bri nyan. Óh lheueh nyan puasa wajéb-wajéb, puasa Ramadhan, atau puasa qadha, atau puasa nazar. Hana meurumpok puasa sunat, hana peue-peue. Asai taat terhadap suami. Nyan dipastikan ureueng inong nyan jeuet keu pimpinan bidadari teungoh dalam syurga. Dan nyang lé ureueng na bataih teungku taat keu lakoe, jaweueb hana bataih. Sithon dua thon ék tasaba teungku, watèe ka meuthon-thon han ék lé tasaba teungku. Na istilah han ék, hana. Apabila kita berniat untuk sampai ke surga. Oh, ilôn hana peureulèe syurga. Naudzubillah. Nyan terserahlah. Nyan meunan. Jadi, nyang lôn peugah peue? Ureueng agam berdosa gara-gara dosa peurumoh, tapi peurumoh tidak berdosa gara-gara dosa yang dilakukan lé ureueng agam. Maka peureulèe ma, ya, uroe nyoe tabentuk phon peue generasi geutanyoe beujeuet keu generasi nyang sukses. Beuna bak aneuk geutanyoe nyan tanda-tanda seulamat daripada neuraka. Beuna bak aneuk geutanyoe nyan tanda-tanda peue kheun peududuek syurga. Tah tanda-tanda nyan? Takwa. Peubuet ubena nyang geupeurintah, tinggalkan ubena nyang geularang. Tapi beutateupeue, ketakwaan itu tidak akan pernah terjadi apabila tidak ada ilmu. Maka nyoe teumpat adalah untuk memperbaiki generasi-generasi geutanyoe. Ladôm ayah geukeuluhkan aneuk batat. Ladôm mak geumeungadu bak gob aneuk geuh nyan sabe lawan geuh. Teutapi hana pernah geutanyoe lé ayah, pakon aneuk geuh nyan batat, pakon aneuk nyan dilawan geuh nyan, nyan hana pernah geutanyoe. Nyang geulapor peue? Batat dan dilawan. Pakon ilawan? Hana ituri nyan ayah hai. Pakon batat? Hana geuiteupeue nyan mak. Kiban cara hana iteupeue teungku sabe hôi keu lôn ayah, kareuna ideungoe gob hôi. Nyang iteupeue lé jih, mak nyan man waladatka wahnan ala wahnin, ibu adalah orang yang melahirkan engkau dengan seluruh susah payahnya. Na iteupeue, hana iteupeue. Mai deungoe-deungoe gob hôi sagai. Até ubit-ubit baroe jih, até mat lé gob, até han ék lé mat, ikheun lé ureueng, jak aneuk bak ayah. Até han ék mat lé, jak aneuk bak mak. Ireukam lé aneuk miet até ubit. Oh, nyang agam nyoe ayah nan, nyang inong nyoe mak keunan. Até rayeuk ihôi teuh ayah. Tapi ayah nyang makna droe lagèe geupeurunoe lam agama na iteupeue, hana iteupeue, maka jih dilawan. Mangat bèk ilawan lé aneuk, jok aneuk lam pendidikan. Mangat bèk batat aneuk, jok aneuk dalam pendidikan agama. Mangat bèk reuloh aneuk di masa yang akan datang, na reuncana peuseulamat, nyoe teumpat untuk menyelamatkan. Laén hana. Nyan walaupun poh neupatéh, tapi nyan nyoe mah. Meuseu taneuk peugah, taneuk tes nyan. Nyoe jameun-jameun 2013 nyan cukup sering lôn peugah nyan lam peurantau, walaupun ramé ureueng hana cocok. Pakon aneuk miet hana seumayang, pakon na lakoe nyang poh-poh peurumoh, pakon na peurumoh nyang ilanya lakoe, pakon na masyarakat nyang mupake, óh lheueh nyan pakon na di tingkat negara nyang terjadi kesewenang-wenangan, tiranisme. Jaweueb jih kan gara-gara pendidikan gagal. Bukan gagal pendidikan. Putra cit pendidikan gagal. Meunyoe gagal pendidikan kiban? Gagal pendidikan, ureuëng hana lam pendidikan. Hana sikula, nyan ureuëng gagal pendidikan. Tapi meunyoe pendidikan gagal, artinya pendidikan itu gagal membentuk sebuah kepribadian. Nanti lôn tanyong. Nyoe nyak glah padum jak sikula? Glah 2 SMA. Jak beuet keunoe pajan ka? 6 thôn nyang likot. 6 thôn nyang likot, berarti tamat SD atau tamat MI nah. Ramé nyang jak beuet keunoe? Ramé. Na ngon nyang hana beuet? Na. Na beda gata nyak nyang ka jak beuet ngon nyang hana jak beuet? Antara laén pat beda? Ngon muphom nyan saboh beda. Tanyoe nyang jak beuet muphom agama, nyang hana jak beuet hana muphom. Nyoe kan? Rot segi buet pat-pat beda. Akhlak. Ngon nyang hana jak beuet, na seumayang? Nah. Na nyang na, na nyang soe le na ngon hana? Le hana. Nyan neukalon ma. Na nyang seumayang, na nyang hana. Soe le na, soe le na ngon hana, le nyang hana. Meunyoe tapareksa, nyang na nyan pakon na. Ya. Padahai peundidikan jih sabat. Sabat-sabat ijak sikula, SMP sabat, SMA sabat. Nyan meunyoe na ibu guru bèk beungèh na. Ya. Ya, bèk na beungèh neukeulong di kubah meunan. Dan lé bapak guru nyoe kan geurasa cit. Han geuteujeuet deuet aneuk miet. Han geuteujeuet cut niet aneuk miet. Nyoe kan? Ya, meusalah-salah geudeuet nyan teuk payah ideuet geuh nyan lé gob. Neukalon bak gob Jawa na peue kheun na nyang dewan, na nyang guru nyang anco aneuk mata. Ipoh. Na nyang garang, peue kheun geudeuet. Kan geupoh aneuk geudeuet. Alèh nyan na nyang guru lawét nyoe nyang peue kheun nyang teungoh diproses dalam hukum, sementara guru-guru laén ingin membantu, pakon gara-gara geutegur hana seumayang. Nyan sebuah kewalahan bagi tenaga pendidik ureueng. Ijak sikula sapat. Sadub thon pelajaran saban. Ladum seumayang, ladum hana seumayang. Pertanyaan lôn, pakon beda? Pakon ladum seumayang, ladum hana? Padahai meunyoe sapat-sapat jak nyang peue kheun sapat jak sama pendidikan, ada yang kan seumayang mandum. Nyoe nyak kan? Ya, tapi ladum na, ladum hana. Meunyoe até tapareksa, nyang na seumayang nyan dua kemungkinan. Kemungkinan nyang pertama, ijih ata geudidik i rumoh. Karena mak jih ureueng seumayang, ayah jih ureueng seumayang, geudidik lah aneuk agar iseumayang. Sama dengan aneuk nyan diseumayang gara-gara pendidikan dalam keluarga jih. Kemungkinan nyang keudua peue? Mak hana geuseumayang, ayah hana geuseumayang. Tapi aneuk miet nyan iwoe sikula, itamong keunoe u dayah. Até malam ijak u dayah. Uroe iéh ibeuet inoe dayah, malam iéh inoe dayah. Gara-gara nyan maka iseumayang. Sama dengan pendidikan jih bukan karena kurikulum, tetapi karena kokurikulum. Nyang meunan nyak bukon? Nyan, kalian mak ya ku lewat. Jih nyang hana seumayang pakon? Ya, itulah yang kita katakan bahwa pendidikan gagal membentuk sebuah kepribadian. Gagal lah nyan. Ya, maka meunyoe peureulée aneuëk geutanyoe nyan beuseumaté, ya, berilah pendidikan nyoe. Ijazah penting, penting. Akhlak lebih penting. Karena dengan akhlak selamat dunia dan selamat akhirat. Ijazah kebutuhan untuk inoe dalam dunia. Akhlak butuh sampai keudeh uroe akhirat. Tanyoe tajak bak siratal mustaqim ngon peue tajak? Ngon akhlak. Maka meunyoe Imam Al-Ghazali peugah peue, siratal mustaqim itu adalah akhlak yang mulia. Maka diibaratkan sirat itu lebih halus daripada sehelai rambut dibelah tujuh, lebih tajam daripada mata pedang. Peue that bak tajak nyan, tajak bak siratal mustaqim, akhlak yang mulia nyan peue that. Meugeusé bacut rhot keunoe uneuen, meugeusé bacut rhot keunoe wie. Nyan Imam Al-Ghazali neumaksudkan siratal mustaqim itu adalah akhlak yang mulia, teungoh-teungoh. Sehingga meunyoe tapeugah lagée contoh bunoe, blah wie akhlak hana gét, blah uneuen akhlak hana gét, nyang gét bak teungoh-teungoh. Nyang ideal jih peue teuh jak bak jalan teungoh. Han ék tajak bak jalan teungoh, beutoe tajak ngon jalan nyang bak teungoh. Bék toe, bék tajak bak jalan blah uneuen that, bék tajak jalan blah wie that, bék le tajak bak jalan toe ngon blah wie, bék le tajak bak jalan nyang toe ngon blah uneuen, tapi beuleu tajak bak jalan nyang toe deungon jalan teungoh-teungoh, insya Allah seulamat. Jak bak siratal mustaqim teungoh seulamat uroe akhirat deungon akhlak. Uroe nyoe geutanyoe mi pih tapasoe keuinsafan nyan. Ya, bak droe mak nyang muda-muda, ayah nyang muda-muda, nyang mantong aneuk beuet-beuet nyoe beuinsaf. Zameun sangat global. Zameun dunia ini sangat terbuka. Atra keujadian di ujong donya uroe nyoe, inoe teungoh taduek, inoe ibeurada nyoe, jeuet takalon bak saát nyoe. Seuluruh keulakuan ureuëng uroe nyoe takalon lé geutanyoe inoe taduek lewat media. Maka ubena keulakuan ureuëng ikalon lé aneuk geutanyoe. Ho rot ikalon? Rot HP. Ubena pakaian ureuëng ikalon lé aneuk geutanyoe rot HP. Ubena peurgaulan ureuëng ikalon lé aneuk geutanyoe rot HP. Maka sangat-sangat berbahaya apabila aneuk miet uroe nyoe tanpa peundidikan agama, tanpa tinggai dalam dayah, beugitu jih itu'oh HP, langsong imeulalée ngon HP. Aneuk miet SD ilakée HP bak ayah, ilakée HP bak mak. Tamat sikula SD, ijak sikula di luwa, iwoe u rumoh. Han tabi HP geutanyoe, imita péng keudroe, ijak bloe HP. 24 jeuem lalée ngon HP. Lalée ngon FB, lalée ngon TikTok, Instagram, Twitter, macam-macam lalée. Até ka itamong keunan hana irumpok teubiet. Takalon aneuk geutanyoe lam rumoh, hana imeu'en luwa. Takalon aneuk geutanyoe lam kama, hana ijeuet teubiet. Putra gadôh jih ngon HP. Tapi meunyoe aneuk droeneuh mak, iéh inoe lam dayah, lam dayah nyoe han jeuet mé HP. Seulamat lé. Meunyoe jak beuet malam, idom inoe han jeuet mé HP, berarti 12 jeuem malam seulamat daripada HP. Iwoe sikula jak beuet keunoe sikap uroe, malam itamong lom keunoe, na seulamat bak HP siuroe siteungoh, simalam dan sikhan uroe. Meunyoe hana inoe buet, nyan gadôh deungon atra nyan. Aneuk miet geutanyoe klo, aneuk miet geutanyoe buta. Na tom neuhôi aneuk miet mak hana iseuôt? Ijih inan iduek droeneuh inoe neuhôi dara. Hana iseuôt. Lhée goe neuhôi hana iseuôt. Neujak pam neupéh bak bau. Ka bunoe ka kuhôi hana kaseuôt-seuôt. Ingieng watée pajan neuhôi. Padahai ubé raya tahôi jih. Pakon klo jih? Karena HP. Nyoe bukan? Buta. Makna buta peue? Hana ieu ureuëng lewat ikeue jih. Kon mata itupéng, ureuëng nyang lewat ikeue jih, ureuëng nyang imalée lé jih, hana ikira. Seolah-olah peue? Hana geulewat rot keue jih. Seolah-olah jih hana ikalon. Pakon? Karena mata jih buta. Pakon buta? Karena mata selalu tertuju bak media, bak HP. Nyan meunyoe na akui mak ata lôn peugah, droeneuh mantong na aneuk ubit-ubit. Nyan, tamat sikula SD, tamong aju nyan lam dayah. Ijai sikula SMP lam dayah, ijai sikula SMA lam dayah. Kana 6 thon. Lheueh nyan ijak kuliah, teuseurah droe. Ulôn uroe nyoe kana dayah, peue kheun dayah nyang muadalah itu. Makna muadalah kesetaraan, setara dengan SMP, setara dengan SMA. Aneuk droen tamat sikula SD, tamong lam dayah nyan. 3 thon iduek lam dayah, iteubiet ijazah setingkat SMP. Icok ijazah nyan, ijak u Medan, ijak tamong sikula SMA di Medan. Iteurimong, iteurimong. Icok ijazah muadalah nyan, ibeurangkat u Jakarta. U Jakarta itamong SMA di atau madrasah aliyah, iteurimong, iteurimong. Aneuk droen tamat SMP, itamong lam dayah nyang na muadalah. 3 thon iduek lam dayah, iteubiet ijazah setingkat SMA. Icok ijazah nyang iteubiet bak dayah nyan, ijazah muadalah nyan, ijak kuliah bak USU Medan, iteurimong, iteurimong. Ijak kuliah keudeh bak UI miseujih, iteurimong, iteurimong. Artinya ijazah nyang na bak dayah muadalah uroe nyoe nyan adalah peue kheun nasional, kon lagée ijazah dayah awai. Nyoe watée masa awai, u yup 2016 nyan, na cit dayah nyang geuteubiet ijazah. Nya, tapi nyoe berbeda dengan reh. Nyan, bang. Nyan meusihan ék neujok aneuk bak dayah nyang jih, neujok bak dayah nyang muadalah. Oh, peureulée aneuk beuna ijak sikula. Ah, kalon dayah-dayah nyang na sikula. Keupeue mak? Mangat seulamat até aneuk geutanyoe. Karena Imam Al-Ghazali neupeugah, salah satu daripada buet yang paling penting adalah ta'dibul aulad. Nyan min ahammil umur. Salah satu daripada perkara yang paling penting, ta'dibul aulad, mendidik aneuk-aneuk geutanyoe. Jadikan anak kita anak yang beradab, artinya anak yang berakhlak. Oleh yang diibaratkan, nyan até aneuk geutanyoe nyan adalah ibarat daripada mutiara yang sangat indah dan sangat mahal. Jauharun nafis. Nyan gitu. Jauharun nafis. Até aneuk geutanyoe nyan permata mutiara yang sangat elok. Yang namanya mutiara mahal. Yang namanya nafis, elok, nyan adalah sesuatu yang tidak ada gantinya apabila hilang. Bahasa Arab geukheun deungon nafisun. Waktun nafis. Al-waktun nafis. Waktu itu elok, geukheun nafis. Peue makna elok watée? Watée nyang ka beurlalu tanpa ibadat hana neugantoe. Contoh, idroeneuh mak biasa até sibeungoh lheueh tuha na neubaca ayat Quran meuseujih. 20 boh ayat. Malam, 20 boh ayat meuseujih. Atau beungoh tok neubaca 20 boh ayat tiep beungoh. Keubeutulan, karena na pesta lam gampông, hana neurumpok baca Quran. Hana neurumpok baca Quran lheueh tuha bunoe, karena na pesta lam gampông. Na khanduri. Droeneuh pih jok tugaih rayeuk that, yue jaga eungkôt lé ureuëng po rumoh. Ipeugah lé ureuëng po rumoh, "Nyoe kak droen bék neuwoe-woe meunyoe gohlom seuleusai. Nyoe neujaga nyoe, neungieng sigoe eungkôt-eungkôt nyoe. Meunyoe hana droen hase kak, saboh plastik saboh geuboh." Ijok tugaih nyan, droen pih cukôp taát. Neujaga keudroe nan leuhô-leuhô hana meurumpok seumayang. Rayeuk that tugaih. Malam neubaca Quran. 20 boh ayat. Kasat droeneuh gantoe ata bunoe beungoh. Karena hana meurumpok baca Quran bunoe beungoh, neubacalah malam 20 boh ayat. Peurtanyaan jih, nyan atra neubaca malam, peue gantoe atra bunoe beungoh? Jaweueb jih, kon. 20 nyan nyang baca malam adalah untuk umurmu pada waktu malam. Umur pada pagi hari yang sudah kosong daripada bacaan ayat Al-Quran tetap dalam keadaan kosong, tidak dapat digantikan. Nyan, karena nyan geukheun treuk watée nyan adalah elok, nafis. Até aneuk geutanyoe nafis, mutiara yang sangat elok. Artinya, apabila até aneuk geutanyoe nyoe reuloh, hana diikuti dasar jih, nyan hana ngon tagantoe lé atra nyang nyan. Keujeuet Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah al-islamiyah." Alal fitrah, maksud jih peue? Ai al-islamiyah. Setiap bayi yang dilahirkan itu alal fitrah, di ateueh kesucian. Kesucian yang sifatnya Islam. Arti jih taneuk peugah peue? Nyoe taneuk peugah bandum aneuk miet watée ban lahé seulama gohlom balek nyan mandum jih Islami jih nyan. Aneuk ureuëng Islam, aneuk ureuëng kafé Islami, apalagi aneuk ureuëng Islam. Kullu maulud, tiap-tiap anak yang dilahirkan, siapapun ayahnya, apakah ayahnya muslim, apakah ayahnya kafir, tetap alal fitrah. Artinya al-Islamiyah, di ateueh fitrah yang sifatnya Islam. Aneuk kafé gohlom balek, jeuet takheun kafé keu jih? Anjing. Meunyoe maté aneuk kafé nyang gohlom balek, kiban? Saban lagée maté aneuk ureuëng Islam nyang gohlom balek. Ho rot saban, sama-sama jeuet keu ghilman di dalam syurga. Budak-budak syurga teuh. Innama abawahu, hanya saja ibu bapaknya. Hanya saja dua ibu bapaknya, yuhawwidanihi, menasranikan oleh keduanya akan anak. Au yunassiranihi, atau menasranikan oleh keduanya akan anak. Au yumajjisanih, atau memajusikan oleh keduanya akan dianya anak. Aneuk jeuet keu Yahudi watée balek, aneuk jeuet keu Nasrani watée balek, aneuk jeuet keu Majusi watée balek, cupa buet, buet ma dan ayah. Nyang teuisa bak contoh awak nyoe, dari ban lahé sampai balek nyoe awak nyoe alal fitrah. Keureutah nyang putéh, kata. Hana noda-noda sapeue-sapeue pih. Cuman keureutah nyang putéh nyan teugantung soe mat. Ureuëng syiek jih reuncana geuneuk cèt mirah, mirah. Reuncana geuneuk cèt itam, itam. Reuncana geuneuk cèt ijo, ijo. Maka watée aneuk nyoe ka balek singoh, meunyoe ayah jih Kristen meuseu, diikot agama ayah jih, nyan cupa buet, buet mak dan ayah. Mak jih meuseu Yahudi, ya, ikot agama Yahudi, cupa buet, buet mak dan ayah. Diikot agama Nasrani, cupa buet, buet mak dan buet ayah. Diikot agama Majusi, cupa buet, buet mak dan buet ayah. Meunyoe geutanyoe aneuk ureuëng Islam, ubeuet tika Islami watée rayeuk dalam Islam. Watée jih ka balek, jih ka Islam. Tapi, na kadang-kadang diikot gaya-gaya Yahudi, nyan cupa buet mak dan ayah. Diikot gaya-gaya Nasrani, cupa buet mak dan ayah. Diikot gaya Majusi juga gara-gara mak dan gara-gara ayah. Nyan, nyang keujeuet mak, takdib aneuk. Peukara nyang paleng peunteng dan harus tamulai watée ubeuet. Bék neupreh rayeuk. Meunyoe masa lôn baroe jih jameun tamat SMA ureuëng jak beuet. Tamat sikula SMA, jak beuet udeh. Meunyoe tamat SMP, nyan ramé. Tamat SMA, na cit. Uroe nyoe, meunyoe teulat, hase lé. Meunyoe teulat hase lé uroe nyoe mak. Aneuk droeneuh teungoh jak sikula SMP, tinggai gampông na HP sajan. Tamat SMP neumé u dayah, han ék, idong i dayah. Pakon han ék? HP ngon gampông. Ureueng jameun geuwoe dari dayah u gampông sibuleuen tiga. Pakon geuwoe? Karena beulanja habéh. Aneuk miet uroe nyoe tiep Jumat iwoe gampông. Pakon iwoe gampông? Jak meu'en HP. Nyan meunyoe na nyang patéh. Meunyoe nyang han tem patéh bunoe, hai dong, hai kujak lôn lé. Lôn kuat bri deh dong. Lôn kuat bri pulan dong. Beudôh woe jak beuet pulan. Nyoe peungalaman bak kamoe-kamoe pimpinan dayah. Jak beuet lé bak i pulan dia, na ijak padum malam, lé nyan ka ipreh. Até geucok tindakan lé teungku, kadang bungéh keu teungku, bungéh yah segala macam. Teuleubuet hana jak beuet lé. Nyan tanggong jaweueb ayah. Nyang keudua, bak droeneuh mak. Seubeuna jih nyang tapeugah atra nyoe bak soe? Bak ayah. Cuman ayah uroe nyoe hana ureueng deungoe lé ré. Di mana-mana tajak nyoe hana. Dit ayah, nyang ramé mak. Nyang tanggong jaweueb soe? Tanggong jaweueb ayah. Alhamdulillah, droeneuh mak uroe nyoe neutem ambil alih. Gara-gara droeneuh na jok aneuk lam dayah. Gara-gara droeneuh aneuk ék dong lam dayah. Nyan ka neuambil alih tanggong jaweueb ayah. Alhamdulillah. Nah, maka beutôi lagée ureueng peugah, mendidik satu orang perempuan sama dengan mendidik satu keluarga. Tapeurunoe sidroe ureueng agam nyan tok tapeurunoe sidroe ureueng. Tapeurunoe sidroe ureueng inong sama dengan ka tapeurunoe satu keluarga. Pakon? Karena ibu itu adalah madrasatul ula lil aulad. Kaum ibu adalah merupakan sekolah yang pertama terhadap para anak. Nyang keujeuet ureueng inong beuberfungsi sebagai sekolah nyan. Nyang ureueng agam beugeumita dara barô nyang jeuet keu sikula aneuk geuh. Sabab memang madrasah nyang pertama geupeugah ureueng inong. Diba madrasah nyang pertama, nyang peurunoe aleh ba phon droeneuh ureueng inong. Nyang peurunoe doa seumayang droeneuh. Nyang yue seumayang aneuk i rumoh droeneuh. I kamoe nyang agam-agam ka lalée gli jih, ka lalée laôt jih, lalée bak kidée jih, lalée icong u jih. Han meurumpok. Soe cit nyang didik aneuk? Ureueng inong. Maka sangat berbahaya apabila seorang pemuda istrinya preman. Bahaya that nyan. Pakon? Hana soe peurunoe aneuk. Nyang keujeuet adak beurangkaban preman aneuk muda, carilah istri anda yang salihah. Droeneuh ureueng muda preman meusti. Peurumoh kiban, peurumoh neumita peurumoh ureueng inong nyang salihah. Beuna ibeuet meulimong thon. Oh, hana ijak u dayah, tapi ubena majlis taklim diikot di gampông jih. Seulama 5 thon sabe-sabe diikot majlis taklim. Jeuet cit nyang hana lam dayah. Nyang bék meukawén sabe preman, anco bah. Ladôm ureueng meurumpok dara barô bak FB, bak TikTok. Soe seulangké? TikTok. FB bék meunan. Nyan, geutanyoe preman, ureueng inong beusalehah. Peurtama, didik aneuk. Nyang keudua, geutanyoe nyang preman nyoe teuk na naseuhat bak jih. Kheun lé ureueng, Teungku, meunyoe tameukawen ngon aneuk inong nyang salehah, nyan awak dayah, nyan ramé nyang gasien-gasien tu. Nyoe memang, sabab nyang jak beuet nyan ramé gasien. Nyang jak beuet nyan ramé nyang gasien-gasien. Ramé aneuk-aneuk ureueng awam, bukan aneuk tokoh-tokoh. Nyoe na. Nyan ulama-ulama nyang ka na-na dum uroe nyoe nyang tapeuriksa, nyan mandum ureueng peudeh-peudeh jameun. Ayah geuh ureueng gasien-gasien tu. Teungku-teungku nyang tahu, nyang ka na ureueng nyang tapeuriksa, nyan le aneuk ureueng gasien nyan. Ulama-ulama awai nyang ka rayeuk-rayeuk na nyang ka woe bak Allah, geubeuet 6 buleuen, geujak tueng upah keumeukoh 6 buleuen. Geujak tueng upah keumeukoh 6 buleuen. Pat na ngon gampông ngon nyang ka keumeukoh, jak keunan bak ngon jak tueng upah keumeukoh. Cok upah keumeukoh na geubi jakeuet lé ureuëng gampông nyan bacut, puwoe u dayah bayeue utang nyang ka na. Duek lom i dayah beuet. Cuman ureuëng jameun baroe jih nyan seulama atra geujak keumeukoh, peulajaran nyang tinggai watée masa geujak keumeukoh nyan geuulang keumbali keudroe. Nyang keu jeuet malém-malém that uroe awai. Peudeh. Yah geuh nyan soe? Kadang-kadang ureuëng seumamprot. Ureuëng tueng upah seumamprot bak gob. Mak geuh ureuëng tueng upah seumula bak gob. Kon ureuëng nyang na-na that. Adak lam majeulih taklim ka bacut saho lagée nyan cit, nyoe mi kan. Soe ramé ureuëng gasien lam majeulih taklim ureuëng kaya? Nyoe na nak beuet. Nah, cit tengok jaroe nyang peugawée. Nyang peugawée nanggroe na? Hana. Nyang lakoe droen peugawée nanggroe? Cit tengok jaroe padub droe na? Hana cit. Nyang lakoe droen na toko? Hana cit. Nyang droeneuh jak u blang, ayah sinyak jak u blang, cit tengok jaroe. Mandum, ha? Nyoe kan? Nyoe. Nyan kon keu gura-gura, mak. Nyan sunnah. Meunan droe. Nan tupat meunan droe. Nabi baroe jih jameun, watée neusampaikan dakwah phon di Makkah, nyang tukang teurimong soe? Du'afa wal fuqara. Ureuëng laéh-laéh, ureuëng gasien-gasien nyang teurimong dakwah Nabi jameun. Ureuëng kaya-kaya hana rhoh geuphon. Óh lheueh nyan ureuëng kuat-kuat seperti tokoh-tokoh hana rhoh geuphon. Dudoe meusaho ureuëng gasien ngon ureuëng gasien. Até meusaho ureuëng gasien lahé-lah keukuatan lagée ureuëng kaya. Meusaho ureuëng-ureuëng laéh, lahé-lah keukuatan lagée ureuëng teuga. Na bak u 3 mètè. Meunyoe ureuëng teuga, kadang-kadang asai geumè sidroe, paleng teuga geumè dua. 20 droe ureuëng treuk mandum sakét keu ié. Nyan bak u 3 mètè nyan tayue mè bak ureuëng 20 droe nyang sakét-sakét keu ié. Ék geumè peue han? Ék kan? Ka geuman, geuju-ju teuboh, geuwa-geuwa geumè, keudeh peuduek lé mè lé. 20 droe ureuëng sakét keu ié, até meusaho, até kompak, saban lagée ureuëng teuga. 20 droe ureuëng gasien-gasien kompak, saban lagée keukuatan ureuëng kaya. Watée kalon Islam ka mulai kuat di Makkah, ditanyong lé tokoh-tokoh Makkah. Neuhikayah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina?" Nyoe basa geutanyoe ka cocok. Allah Subhanahu wa Taala geubi nikmat ikot rasul, neubi nikmat iman keupada ureuëng nyang gasien-gasien nyan. Seudangkan kamoe ureuëng kaya-kaya, ka cocok Allah neubi nikmat meutabah rasul keupada ureuëng lamiet-lamiet nyan, ureuëng laén-laén, ureuëng nyang tidak punya kasta dalam kehidupan, seudangkan kami tokoh-tokoh. Nyan kheun peureuté tokoh-tokoh Meukah. Neuhikayah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Peue tanyong lé awaknyan, "Ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina?" Neujaweueb lé Allah, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Ketahui olehmu sesungguhnya Allah, ya, Maha Mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur. Alaisallah, bukankah Allah a'lama bisyakirin, yang Maha Mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur. Nyoe ayat nyoe neucok lé Imam Al-Ghazali sebagai dalil bahwa nikmat itu diberikan kepada orang yang bersyukur terhadap nikmat. Siapa orang yang bersyukur terhadap nikmat? Orang yang tahu kadarnya nikmat. Maka keunan neubi nikmat. Dalam ileumèe Allah, nyan keu ureuëng gasien nyan tajok nikmat iman, disyukur. Keu lamiet nyan tajok nikmat iman, disyukur. Maka keu ureuëng nyan neubi po. Nyan jameun geuh. Tuléh lé Imam Al-Ghazali lam kitab "Wa kadzalika kullu fariqin minan nas". Dan kitab Minhajul Abidin neutuléh, Nyan kheueh lagée nyan tiap-tiap keulompok daripada manusia neukhususkan oleh Allah Subhanahu wa Taala deungon nikmat-nikmat diniyah, nikmat nyang sifatnya agama, yaitu ilmu dan beramal. Ilmu dan amal. Meunyoe tapeuriksa kiban, lagée ureuëng jih boh jih jameun. Bak geumita iman, bak geupeutheun iman, bak geupeutheun Islam sangat sukar. Ureuëng uroe nyoe bak geumita iéleumé, bak geumita amal juga sangat sukar. Bacut saho ngon ureuëng jameun boh jih. Sama dengan peue? Suasana yang terjadi uroe nyoe adalah ikutan dari jameun watée masa di Meukah. Nyang takalon dalam sejarah Khabbab bin Arat, sidroe lamiet Ummu Anmar. Ahli Khabbab nyan peue dalam membuat pedang, ahli pedang. Nyoe bak geutanyoe peue takheun keureuja bak nyan na. Bak peugah-peugah parang peue na ni, pandé. Ahli bagian peugah peudeueng, kan? Bak siuroe na ureuëng jak cok peudeueng bak geuh nyan. Khabbab geupeugah haba sidroe geuh. Geutanyong keudroe geuh, geujaweueb keudroe geuh. Ideungoe lé ureuëng jak cok peudeueng. Peue geutanyong lé Khabbab, "Pernahkah engkau mendengar kata-kata yang keluar dari mulutnya?" Dudoe geujaweueb lom keudroe, "Saya yakin bahwa kata-kata yang keluar daripadanya itu adalah cahaya." Ideungoe lé ureuëng jih tanyong, "Khabbab, nyan soe nyang neumaksud lé droe, Muhammad?" "Nyoe." Gobnyan hana meurumpok lom ngon Nabi Muhammad, tapi barô geudeungoe-deungoe. Ibeudôh lah ureuëng jak cok peudeueng, ilapor bak majikan gobnyan Ummu Anmar. Geucok lé majikan nyan geupaksakan untuk tidak ikut Muhammad, keluar daripada agama Muhammad. Kiban cara geupaksa, geucok beusoe geutot. Nyan beusoe tutong nyan geupeuduek di ateueh ulée Khabbab, geuyue murtad. Tapi Khabbab han geutem murtad. Beusoe tutong geupeuduek ngon ateueh ulée. Gobnyan teutap Allah, Allah, bak babah. Sampai dudoe terhadap majikan nyan Ummu Anmar, neubi peunyakét lé Allah Subhanahu wa Taala, sakét ulée gobnyan hana ubat melainkan beusoe tutong, neubalah kontan lé Allah. Beusoe tutong nyan keuh nyang ubat. Lagée geupeulaku lamiet gobnyan Khabbab, nyan meunan geupeulaku oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hék that ureuëng jameun bak geupeutheun iman. Itu adalah bahagian daripada syukur terhadap nikmat iman yang diberikan oleh Allah. Bilal. Hék geuh ipoh lé majikan, ipaksakan untuk murtad, tapi tetap bak babah Bilal, Ahad, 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 han geutem murtad. Dudoe neubloe lah lé Saidina Abu Bakar. Nyan lagée keusukaran ureuëng jameun. Bak geupeutheun iman nyan keuh meunan saban-saban sukar ureuëng nyang neukhususkan lé Allah Subhanahu wa Taala uroe nyoe untuk neubi nikmat diniyah, yaitu ilmu dan amal. Sekecil apapun nikmat diniyah, tetap lebih besar dibanding dengan sebesar apapun nikmat duniawiyah. Meuseu ma, ha, nyoe geutanyoe duek inoe malam nyoe pakon? Gara-gara hidayah Allah dan taufik Allah. Nyang ka lôn peugah ilôn na terjemahan ayat, na terjemahan hadis. Neudeungoe ka lheueh, hana teuingat lé. Atau até neuwoe treuk hana lé tinggai meubacut jih. Nyan nikmat peue? Nyan nikmat sifat jih diniyah. Ilmu, walaupun hana teuingat lé. Tabandeng deungon dunia dan seluruh isinya dunia, soe rayeuk? Rayeuk yum nikmat nyoe. Tentu saja dalam pandangan Allah, bak geutanyoe kadang-kadang hana yum. Bak geutanyoe leubeh rayeuk yum péng. Nya. Geutanyoe trok keunoe pakon? Karena hidayah, karena taufik. Hidayah dan taufik itu adalah rezeki yang sangat mahal, pemberian Allah yang sangat mahal. Bukan harta pemberian yang mahal, tapi hidayah dan taufik. Maka dikatakan Allah memberikan harta kepada siapa saja. Baik orang yang dicintai maupun yang tidak dicintai. Tapi Allah tidak akan memberikan iman, tidak akan memberikan hidayah dan taufik, melainkan kepada orang-orang yang dicintai. Makanya, nyoe geutanyoe nyang duek lam dayah na tanda geutanyoe dicintai oleh Allah. Nyan, geutanyoe mak nyang hadir dalam majlis ilmu na tanda geucintai lé Allah. Geutanyoe ék taduek dalam majlis zikir, geutanyoe ék tajak beujamaah u meuseujid, nyan tanda geutanyoe na neucinta oleh Allah. Karena pakon? Han mungkin geutanyoe taduek dalam majlis tanpa hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, até tapeuriksa uroe nyoe, lam dayah ramé ureuëng gasien, lam majlis ramé ureuëng gasien. Nyan adalah sunnah dari jameun. Ya, maka meuseu tapeugah bak aneuk muda nyang meukawen ngon aneuk dayah, peugah nyan aneuk miet gasien-gasien, harap cocok sih. Tapi nyang keubeh buet, pane na aneuk dara kaya teuma? Na aneuk dara nyang kaya nyan? Hana. Paléng-paléng ayah kaya kan? Kan? Ayah kaya, na harta ayah, takheun keu aneuk dara nyan, aneuk ulôn kaya. Jih, biasa. Tijak sikula, meureumpéh tiep-tiep. Kan? Ya, Honda ayah, Honda ayah. Mungkin ayah moto, moto ayah. Semuanya sama. Tapi nyang paleng penting peue? Jih keusalehan bunoe. Ipeurunoe lakoe, ipeurunoe aneuk. Meuseu. Lakoe peurunoe, lakoe preman, peurumoh meuseu na ileumèe cit. Salehah. Paléng-paléng meunyoe lakoe preman bunoe ka teuwoe rumoh ka geutok pintoe kan. Karab geubuka pintoe. Tamong ju, "Assalamualaikum, Tan." Hana geutanyoe nyang assalamualaikum. Ijaweueb lé peurumoh teuh idéh, "Alaikumsalam," ijaweueb. Padahai lakoe hana ikheun assalamualaikum. Ijaweueb, "Alaikumsalam." Ladôm teuka ijaweueb lé peurumoh, "Alaikumsalam," baru teuingat lé, "Eh, assalamualaikum." Nah, baru jaweueb teuh, "Alaikumsalam." Ineuk peugah lé peurumoh peue, "Ayah, meunyoe tamong dalam rumoh, neukheun saleuem." Kareuna hana ikheun, iseuôt lé peurumoh. Ipeugah bak aneuk, "Neuk, ayah neuk ka geuwoe, hék that mita raseuki keu aneuk, beudôh aneuk, salam ngon ayah." Ijak aneuk meutepi-tepi, meutepi-tepi, icok jaroe ayah, sam, ipeuduek icok. Nyan soe tukang peurunoe? Ma. Nyan geutanyoe ayah teuwoe hék-hék lagèe nyan, icôm jaroe lé aneuk teuh, peulom seurimbu udép nyan barô icôm jaroe lé gob. Abéh puléh hék. Hék teubunoe takeureuja sang-sang, tho. Ru'uh, tho. Tapeugah bak mak teuh nyan, "Hai mak teuh nyan, rab han teujeuet woe keunoe u rumoh." "Pakon ayah?" "Hana lôn po sapeue, nyang na nyang kupat breueh sareng keu meusén saboh teupông. Nyang seunang gata ka gata peulaku, hana seunang gata ka keu ho taba ho nyang galak gata." Kareuna peurumoh bunoe na meuileumèe, itu'oh. Ipeugah, "Abang, udép nyoe bagaikan geulumbang. Udép nyoe bagaikan roda yang berputar, terkadang-kadang di atas, terkadang-kadang di bawah. Di saat mudah kita bersyukur, di saat sukar kita diperintah untuk bersabar. Tenang mantong." Itamah lom, "Tanyoe ayah dua deuh ka tameutuka-tuka até. Até lôn ka bak droen, até droen ka bak lôn. Siminggu nyang ka u likot lôn that hawa lôn ka kheun keu meusén keu samai, teunyata droen cut bang uroe nyoe ka trok lôn puwoe." Nyan tateupeue lé geutanyoe ureueng agam nyang ipeungeut teuh. Hana ureueng inong hawa keu meusén keu samai. Tapi walaupun ipeungeut, tapi peurasaan teuh leupie. Nyan 'oh nan mantong ka meufaedah ngon peurumoh nyang saleh. Tabalek teuh, droe teuh preman, peurumoh preman. Poh 5 seupôt jih ka siap, ôk ka lheueh bulut, basah-basah, siangén, bibi ka mirah, bak mieng inoe ka na ijo-ijo. Iduek idéh bak rumoh jih, ipreh putra geupuwoe lé lakoe. Ka siap. Ban tawoe tapeugah, "Alah, hai mak teuh nyan. Nyan mata uroe teubiet timu, teubiet rumoh, mata uroe lhok u barat, kulhok keunoe rumoh, pat mita raseuki nyang le, nyang na keurumpok nyoe keupat beusareng keu meusén baru. Meunyoe seunang gata ka keuseunang, meunyoe hana seunang mé awai galak. Nyan peurumoh preman teungku, langsung jitunyok lam mata. Alah, ya agam meugeureugoh-geuh. Nyan mata uroe teubiet timu ka teubiet rumoh, mata uroe lhok barat ka lhok rumoh. Nyoe keu masen ka puwoe peuke, ka barosa, ka hawa, kurang muda teusamai. Nyan meunyoe lagée nyan jawaban bak ureuëng inong, bang, nyan hana peue tatanyong. Sakitnya di mana, nyan hana peue tanyong. Tetap di sini. Nyan lam jantong, di inoe lam dada, sang-sang meuduk. Hom, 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 hom. Nyan meunyoe tageue inoe, tapeuduek jaroe inoe, beuet-beuet. Sakét that. Sakét that. Igeuh nyan geumita péng meunoe ipat, péng peue kheun asai beuraseuki beuhaleue. Na malée ngon ureuëng hana malée, nyang penting beuhaleue. Resiko kadang-kadang tinggi. Ui. Nyoe rhot. Tapi keudeh udeb ka hana gak sehat lé. Tapi hana masalah nyan, nyang penting nyang geupuwoe rumoh nyan beuhaleue. Ternyata teuk geupuwoe rumoh agam meugeureugoh ikeu. Hana sakét. I meupepet, meupepet, i tanyoe ka tahe jantong tu bup, bup. Hana ieu jaroe meulipat. Ijih meupepet baju, i tanyoe jaroe teukeut, meulipat. Krek, krok, até teulipat. Nyan teuculok lam ié, hai tamong ié lé. Ijih mantong pepet, i tanyoe mata teuka teupot. Dudoe hai dipike lé, siap teutarek, pap, teubunuh. Keunong boh soh tuweng, pam tumpok. Nyan? Ka, ka oh. Pakon ka oh? Gara-gara istri tidak mampu menerima keadaan suaminya. Gara-gara istri tidak mampu memahami kelelahan suaminya. Ban geuwoe langsung meunan-meunan. Nyan meunyoe lagée nyan lam rumoh tangga teungku, nyan geutanyoe ka ureuëng ié. Nyan meunan bang. Ya, nyoe bang-bang nyang gohlom kawén. Ya, meunyoe nyang kana saboh nyoe keuneuk mita laén, nyoe nyang lagée nyoe mita bèk lagée kana. Ya, kan? Ya. Nyan peungalaman jih, ya. Bukan peungalaman, pelajaran. Ya, nyoe peungalaman kan kali rasa keudroe teuka. Ya. Nyan ban cara dara baru. Ya. Mangat nyaman dalam rumoh tangga. Karu dalam rumoh tangga ibarat ureuëng ue ngon ié. Nan doh mi ureuëng ue ngon ié. Meunyoe ue ngon boh lu nyan kiban cara tapeuglah. Tajép? Tajép ié. Meunyoe ue ngon ié? Hana dong kan? Ya, meunyoe ue ngon boh lu kiban tapeuglah, ijaweueb ngon ié, tajép ié. Meunyoe ue ngon ié, hana kudong lagi. Ya, nyang keu nyan jawaban jih. Hana tadong. Makna jih peue? Ureuëng meunyoe ue ngon ié, hana ngon geutulak lé, hana lé ubat. Meunyoe ue ngon makanan, tajép ié ngat glah. Ue ngon ié, tajép ié meutamah ue ju-ju. Nah, nyan kinayah peue? Karu dalam rumah tangga nyan ibarat daripada penyakit nyang hana ubat. Nah, kecuali lhée, sa, kan? Dua. Nyan até tapeulhée nyan pih pané péng laén. Nah, geutanyoe kon pikeran teuh sit. Nah, teupeupike-pike nyang paih lhée. Man pakon hana neupeupah laju keudeh. Pané na meusimanyam tan laén. Kan? Nyang keu nyan meuteum mukabom-kabom, mukabom-kabom, urang trieng nyan tiep-tiep uroe mumamah, mumamah, mu'uet urang trieng nyan. Nah, dasar jih peue phon? Ipat bak ilmu. Nah. Lheueh nyan beuneuteupeu lé droe nyang muda-muda dan lé aneuk nyang dara-dara. Lheueh meukawen nyan nyang tabutuhkan adalah akhlak. Droeneuh ureueng agam nyang neupeureulée lheueh meukawen peue? Akhlak ureueng inong. Tari nyan, meunyoe jameun peureulée keu tari sibuleuen. Yai kheun-kheun lé ureueng bulan madu. Mainoe pane na bulan madu lom. Kan? Meunyoe jameun ka na ikheun bulan madu, nyan lam bulan nyan semuanya terasa madu. Nah, makna jih bulan madu. Hai nyan, na ka tengok. Nah. Iyah rhah jaroe ureueng agam geujieb lé ureueng inong, rasanya bagaikan madu. Ya, geutoh eunteuk lé ureueng inong, ya, bak ureueng agam bau madu. Ya, nyan lam sibuleuen nyan. Nyan inoe pane na lam bulan madu, paleng-paleng ka minggu madu. Nyang ladôm meusiminggu tan lé madu. Pane madu lam unoe-unoe kapai. Lheueh nyan putra peureulée akhlak. Akhlak lakoe dibutuhkan oleh istri, akhlak istri dibutuhkan oleh suami. Nyang keujeuet takalon hai abang-abang, hai adék-adék, hai para artis hana treb-treb meukawen. Padahai nyang agam ganteng, nyang inong tari, nyang agam peue na péng, nyang inong peue na péng. Tapi meukawen hana treb-treb. Na nyang 6 buleuen ka karu gugat ceurai. Na nyang sithon, na nyang 2 thon. Jareueng that. Itu bertanda bahwa kecantikan dan fasilitas itu bukan garansi untuk bahagia dalam rumah tangga. Hana jeuet keu jaminan nyan. Putra cit, yang menjadi jaminan dalam kekalnya rumah tangga itu adalah akhlak. Geujak ilôn that ingat lôn artis jameun. Artis jameun, lakoe artis, inong artis. Sampai uroe nyoe mantong na kekal dua. Toh nan nyak, na reusoh? Belum na gata watée nyan. Ya, masa SA, FARI, Safari. Penyanyi rock Ikang Fauzi. Peurumoh jih Marisa Haque. Lheueh meukawen dua, piôh dari dunia keartisan. Peurumoh jih teumasok presenter bidang ileumèe tasawuf bak TV. Karena itempuh jalur pengajian. Sampai uroe nyoe mantong dua. Kon karena keartisannya berarti, berarti karena keagamaan yang dituntut oleh keduanya. Maka kekal. Nyang laén le nyang reuléh. Nyang laén, nyang keudua na takalon lé geutanyoe. Ureueng agam na, ureueng agam. Péng hana, ganteng pun, tetapi hidupnya sangat rukun, sangat damai. Oi kheun, Samara. Ya. Oh, Samara, Samawa. Ya. Padahai ureueng inong tari, lakoe hana tari. Pakon? Karena yang diinginkan oleh perempuan yang cantik ini bukan cantik zahir suaminya. Apa juga? Itulah kecantikan batin hatinya. Nyan meunyoe atra nyan na bandua macam, bak ureueng agam na kecantikan batin, bak ureueng inong na kecantikan batin, nyan insya Allah keluarga nyan akan menjadi keluarga yang sukses. Maka uroe nyoe mulai aneuk muda beu-aneuk muda sukses, beuna tanda-tanda asoe syurga. Aneuk dara uroe nyoe beuna tanda-tanda sukses, yaitu tanda-tanda penduduk syurga. Imeukawen aneuk muda nyoe ngon aneuk dara nyoe, jadilah suami yang punya tanda sukses, istri sukses. Lheueh imeukawen na aneuk, jadilah ayah yang sukses, jadilah ibu yang sukses. Nyan meunyoe nyan ka na dua, insya Allah aneuk-aneuk nyan juga akan sukses. Maka, mak, bak droeneuh walaupun kon tanggung jaweueb droeneuh, dan bak droeneuh ayah selaku penanggung jawab, mari kita ciptakan anak-anak yang sukses dunia, sukses akhirat. Kalaupun dunianya tidak dianggap sukses oleh orang-orang, yang penting sukses uroe akhirat. Beuseulamat aneuk geutanyoe, beuseulamat peurumoh geutanyoe, beuseulamat peurumoh diri geutanyoe daripada neraka. Dan sekaligus beujeuet geutanyoe kepada penduduk syurga. Berjuanglah, wahai ayah, berjuanglah, wahai ibu, bermusyawarahlah, kerahkan seluruh pemikiran anda, kerahkan seluruh kemampuan anda untuk mewujudkan aneuk yang taat terhadap Allah dan hormat terhadap dua orang tua. Apabila itu terjadi, apapun keadaan anda, miskin apalagi kaya, fakir apalagi kaya, andai pun anda termasuk orang papa, apabila anda orang yang taat, istri anda taat, anak anda taat kepada Allah dan hormat terhadap diri anda, maka itu adalah sebuah kehidupan yang sangat nyaman, yang sangat damai. Yang kita butuhkan di langit ini kenyamanan jiwa. Jiwa jangan lelah, sekalipun jasad kita, tubuh kita lelah. Tidak ada makna tubuh istirahat, tetapi jiwa lelah. Tuboh hana hék, pikeran 24 jeuem hék, itu hana makna. Leubeh beumakna hék tuboh, tapi pikeran geutanyoe santai. Ikalon lé gob geutanyoe ureuëng gasien, ikalon lé gob geutanyoe ureuëng hansét, ikalon lé gob geutanyoe ureuëng susah, tetapi diri geutanyoe tidak pernah merasakan susah. Diri geutanyoe merasa aman, sekalipun hidup dalam keadaan miskin. Nyoe ata nyang lôn peugah nyoe, mi dan ayah, terjemahan daripada ayat. Hana tatu'oh phon-phon ureuëng meunyoe ureuëng hana geurasa. Karena dalam ayat dipeugah lé Allah, "Wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma." Bertaubatlah kamu, kemudian taatlah kamu, kembalilah kamu kepada Allah dengan taat, pasti Allah akan menyenangkan hidupmu di dunia ini dengan kesenangan yang sangat bagus hingga ajal tiba. Ureuëng nyang bertaubat, ureuëng nyang taat akan geudeb dalam keadaan aman, dalam keadaan raha, nyaman jiwa. Aman, tidak ada ketakutan, raha, tidak ada kelelahan jiwa, wa ridha, dalam keadaan ridha, wa tudayyiqan alaihid dunya. Faman taba 'anidz dzunub wa akhlasa ibadata rabbih, 'asya fi amnin wa rahatin wa sakhat, wa ridha, wa in duyyiqat alaihid dunya. Orang yang sudah bertobat daripada dosa dan mengikhlaskan ibadat kepada Tuhannya, maka dipastikan hidupnya dalam keadaan aman, dalam keadaan nyaman, dalam keadaan ridha. Wa in duyyiqat alaihid dunya, sekalipun dunia disempitkan di atasnya. Takalon u ateueh langét, takalon u yup bumoe. Apabila taubat na, ibadat na, dipastikan udeb nyan seunang. Soe peuseunang? Allah, yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma, sampai maté. Ureuëng na taat, ureuëng na taubat, geuudeb nyaman, nyan hana tatu'oh peumuphom bak ureuëng. Walaupun gobnyan sempit, udeb nyaman, hana toh peugah bak ureuëng. Tapi nyang tu'oh adalah ureuëng nyang merasakan. Biasa lôn peugah contoh, lagée tapeugah jampi keu ureuëng, nyan hana toh muphom ureuëng. Kiban cit barô muphom jampi keu ureuëng, jok bak ureuëng, yue moh jampi. Nyan barô. Teuntée nyang na ureuëng nyang kiban teungku jampi nyan. Keu ureuëng. Kiban keu ureuëng. Ka hana toh peugah. Hai keu ureuëng pun nyang. Nyang keu ureuëng nyan kiban. Dudoe peugah keu ureuëng, ureuëng meuhib-hib. Bibi kadang-kadang mirah, jan-jan nyang brat keu ureuëng ie mata biboh. Geujaweueb lé ureuëng, "Oh, peuti hana kudeungoe, ka kudeungoe." Asai geukalon ureuëng meuhib-hib, geupike nyan keu ureuëng duek. Teungoh jak-jak bak jalan, na buah teungoh geuurot-urot tapak, tutoe ngon droe pih. Meuhib-hib. Teungoh meuhib nyan, trok abang jih meunoe tanyong, "Keu ureuëng nèk nyan?" Jaweueb lé nèk nyan, "Keu ureuëng ma keuh." Na keudeupu tutoe ngon droe pih. Apa nang siap apa? Pakon, karena geupahami bunoe keu ureuëng meuhib-hib. Hana teuntang peugah. Nyaman ureuëng gara-gara ibadat walaupun miskin, nyan hana teuntang peugah bak gob. Soe nyang noh ureuëng rasa. Nyang ureuëng ma geunoh keu ureuëng keuban, nyang pat jampi cok mama. Geurumoh rang, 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 rang. Katanya, "Kiban peurasaan?" Hana peunoh peugah. Kiban hana peunoh peugah? Pokok jih hana peunoh peugah. Lidah konsang meunoe leueng langét, keumudian mata, peupikiran peue laén. Nyan, nyan keunyang geuheueng. Nyan, baru muphom. Nyan, sigoe teuk lôn ulang ni. Nyan, mak nyang muda-muda, ayah nyang muda-muda, mari kita berjuang. Kerahkan bina kemampuan. Musyawarah nyang gèt, gantungkan harapan bak Allah. Droen mak meudoa tiep saat kan untuk diwujudkan, untuk neubi lé Allah aneuk geutanyoe nyang taat kepada Allah dan hormat terhadap dua orang tua. Semoga para wali murid nyang na di sinoe, ya, beumeutamah seumangat ngon ata nyang peugah nyoe, beumeutamah yakin. Begitu juga para santriwan santriwati nyang na di sinoe, yakinkanlah ini adalah sebuah anugerah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Beumeutamah yakin, beumeutamah rajin, beumeutamah taat, beumeutamah takzim terhadap guru-guru nyang na di sinoe. Tanyoe murid takzim kepada gurèe, ureueng chik murid juga takzim terhadap gurèe. Insya Allah, ileumèe nyang na bak aneuk geutanyoe nyan akan berkah. Nyoe sagai haba nyang na bak lôn tuan malam nyoe. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut, habéh doa tabaca Fatihah 100 sapoe. Takasat untuk pahala lé Allah Taala kepada ureueng chik-ureueng chik geutanyoe. Kemudian lheueh nyan tameuseulaweuet 300 sapoe guna bukti ngon cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah Nabi syafaat geutanyoe teungoh watèe bloe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه.